Planhigyn bach diddorol iawn man hyn. Dwi'n meddwl ni beth bynnag. Dyma hi. Fel gyda llawer o blanhigion, mae mwy nag un enw gyda'r berlen yma. Un ohonynt yw Iorwg y Ddaear. Chi mwy na thebyg yn gallu'r gweld bod yn edrych fel Iorwg. A mae e'n cripian ar hyd y Ddaear neu lan i fewn i'r Perth fel mae e fan hyn. Ond yr enw arall da hwn yw Carn Cwrw. A weithiau mae'r hen enw yn gweud cymaint am ddefnydd y planhigyn. Felly, beth ych chi'n feddwl, wedd Carn Cwrw'n olygu? Wel, mae'r carn yn disgrifio siap y ddeilen. Hwn yn edrych fel carn? Sa'n gwybod. Gyda bach o ddychymyg falle. Yna'r darn cwrw yw oherwydd bod gwynt cryf iawn ganddo. A cyn dyddiau hopiau, yn y wlad ma, wen i'n defnyddio carn cwrw i fragu'r cwrw'n glir a ffein ac i fwrw blas iddo. Ac os ych chi'n nabod gwynt cwrw, cymeryd darn bach o hwn a'i wynto, mae y môr debyg i hopiau. Mae'n eitha rhyfedd. Felly'r planhigyn bach yma am ganrifodd yn cael ei ddefnyddio i weithio cwrw. Ydy hwnna'n wych?